dia beli buah kurma 1 kilo, beli bukit timah, dipasang dalam plastik, dibungkuk dan dipilih plastiknya, naruh sirip kurma. Dipikir ini Ibrahim bin Adham punya, dicup kurma siripnya hanya gerak-gerik bakpo. Lalu dia berangkat ke negeri Palestina selama 4 bulan di dalam perjalanan. Sampai di negeri Palestina, dia masuk ke dalam Masjidil Aqsa. Roh Masjidil Aqsa bentuk miliun satu kubah yang kubahnya satu orang. Di situ Ibrahim bin Adham bermunajat, bermuhasabah, menangis, bertaubat, memohon ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiba-tiba dia mendengar pembicaraan 2 orang malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang malaikat berkata kepada temannya, "Lihatlah Ibrahim bin Adham. Dia merupakan seorang wali Allah. Dia orang doanya yang diterima oleh Allah. Ibadahnya tidak pernah ditolak oleh Allah. Orang yang wali, orang yang sujud. Setiap doa yang dia keluarkan, seorang malaikat lagi menjawab, tidak. Empat, Allah tidak pernah menerima doa. 4 bulan Allah tidak pernah menerima ibadahnya. Dikarenakan sebiji kurma yang dia makan bukan miliknya. Dia menyangka itu miliknya, tapi milik orang yang menjual kurma itu. Tanpa minta izin, dia memakan sebiji kurma. Sebiji kurma itulah yang kotor di dalam perut Ibrahim bin Adham, yang membuat doa ibadah sembahyang puasanya dan sebagainya kebaikan Allah tolak di dalam 4 bulan yang lalu." Maka Ibrahim bin Adham mendengar lagi dan tidak mereka berkata, "Tutupi dulu ibadah dulu bukan pamit, butuh bagian jadi sudah berangkat ke kisah utang. 4 bulan kembali ke utang, 4 bulan pergi ke Madinah ke Masjidil Aqsa Palestina, 4 bulan kembali ke Mekah, selama 8 bulan doa dan seluruh ibadahnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala." Kisah Ibrahim bin Adham berutang, Gejak pilih pintu Masjidil Haram. Dia kanan urung yang bernyandau ke kurma 8 bulan yang berlalu. Waktu itu Pak Gininnya pilih pintu ke kanan yang mengatakan Tuhan Anda. Tanya Ibrahim bin Adham, Alhamdulillah. Oh, orang yang mengatakan kurma itu 8 bulan yang berlalu. Itu yang menggunakan orang Tuhan yang tak 8 bulan yang kau itu mengenali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kali berhimpun ada hamdina lika wa inna ilaihi raji'un. Ditanya oleh anak-anaknya, ada apa gerangan Anda menanyakan orang tua yang jualan kurma 8 bulan yang lalu? Dia itu adalah orang tua saya. Ibrahim bin Adham menjawab, "Saya ingin minta izin sebutir kurma miliknya yang saya pikir itu adalah kurma milik saya. Saya makan. Disebabkan sebiji kurma itu Allah tidak pernah menerima kurma dan ibadah saya. Maka saya ingin minta halal kurma ibadah saya makan." Seolah-olah bagi saya tidak masalah, karena saya termasuk ahli waris daripada sebiji kurma itu. Saya bisa menghalalkan kurma itu yang telah Anda makan. Tapi saya masih memiliki 11 orang adik dan abang saya lagi. Saya tidak bisa menjamin apakah mereka akan menghalalkan sebiji kurma yang menjadi hak waris mereka dari orang tua. Saya tidak bisa. sehingga Ibrahim bin Adham memohon, tolong berikan alamatnya kepada saya. Saya ingin mencari saudaramu yang sebelas orang itu untuk saya minta salarkan kurma yang saya makan milik mereka sebagai ahli waris daripada orang tua. Sudah Ibrahim bin Adham kita mencari dan berjumpa. Setelah diminta izin, baru dia kembali ke Palestina kembali. Hatinya sudah tenang. Kurma sedikit yang dia makan sudah diizinkan seluruh ahli waris pemilik kurma itu. Lalu dia kembali ke Masjid Al-Aqsa. Sampai di Masjid Al-Aqsa, dia duduk kembali di bawah kubah tersebut, bermunajat, berdoa seperti biasanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu dia mendengar kembali pembicaraan seorang malaikat, malaikat Allah dengan Tuhan. Kata malaikat yang satu, lihat, Ibrahim bin Adham sudah datang lagi. Tidak malu dia menangis di hadapan Allah, tidak malu dia merendahkan dirinya di hadapan Allah. Padahal di dalam perutnya itu sebidik kurma yang haram, yang kotor masih tersemayam dan menjadi darah, dapat dan daging. Tidak malu dia di hadapan Allah. Jawab seorang malaikat yang kata, oh, hari ini tidak. Allah telah mensucikan tubuh Ibrahim bin Adham. Dia telah meminta izin, sebidik kurma telah meminta dihalalkan oleh ahli waris daripada pemilik sedikit kurma itu, dan mereka telah menghalalkannya. Hal ini tubuh Ibrahim bin Adham telah kembali suci, doanya telah kembali diterima oleh Allah, seluruh ibadahnya telah diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibrahim bin Adham tersenyum, merasa senang dan benar. Tidak secara kita menjadi tanggung bagi kita di dalam menjalani hidup di atas bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sejarah ini memperingatkan kita dengan peringatan yang sangat keras. Sebiji kurma bisa menghalangi doa dan ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana begitu banyak harta orang yang telah kita rebut dengan berbagai macam cara, dengan menghalalkan berbagai macam cara. Para pedagang timbangannya cuma sekilo, tapi ditimbang 8. Dan kublobul, sikurung ada sikurung sama satu. Jobrul makin dikublobul, jobrul kita. Kemudian pun yang tidak ada kepanya, iwan turun lahir sampai berlipat, nali motor besar, dua pohon turun turun besar. Tak udah orangnya, boleh misikan si orang lain itu, tapi hancur si orang lain itu. Merasa bersalahkah kita dengan Allah ataupun tidak? Kontraktor memperoleh proyek dengan usaha yang tidak sah, meraih satu jabatan dengan menyuap, dengan sogok menyuap. Pemimpin mengkhianati rakyatnya. Yang kaya mengambil hak daripada fakir miskin, PKH hak orang, tapi yang lupa orang kaya. PKH hak orang fakir, tapi wajib haji milik si orang kaya. Pakai kawin malu kagak itu, pakai bukan dakwah kagak yang kaya itu, tapi waktu PKH kagak hanya pokok. Tidak merasa bersalah dan senang kurma, tidak kurma apa namanya. Kita makan hak orang lain, kita merasa tidak bersalah. Malah kita merasa senang, kita merasa gembira setelah melakukan transaksi haram, melakukan perbuatan suap menyuap, telah mendapatkan jabatan, mendapatkan kedudukan. Kita merasa senang, merasa gembira, masukkan di koran karena telah berhasil, tidak merasa bersalah. Adam alaihissalam dari dalam syurga. Karena satu buah yang dilarang oleh Allah dia makan, Allah turunkan dari syurga Allah. Fakir kita yuk, mujudkan apa yang rakyat kita yuk, mujudkan apa yang orang fakir kita yuk mundur. Ramai satu yang kita nonton ini, kita mengharapkan syurga Allah. Jangan harap ibadah kita diterima oleh Allah. Jangan harap puasa kita diterima oleh Allah. Jangan mengharap bahwa sembahyang puasa kita akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Justru dengan puasa dan sembahyang itu akan menjauhkan kita Subhanahu wa ta'ala akibat daripada sebiji kurma milik orang lain yang kita makan. Orang tidak merasa bersalah. Ini pelajaran bagi kita semua. Sini kurma sama pembaya yang ada wali Allah bukan takdir. Kita yang wujudkan apa yang layak. Bantuan rumah berkembang. Ibi laba di negara 20%. Datuk laba 50%. Rumah berkembang 70%. Datuk buat 50%. Itu milik orang lain. Tapi kita tidak merasa bersalah. Dan masa hebat, mobil, neon, rumah neon, tapi semua harta fakir miskin, semua harta orang yang kita ini. Ingat, sebanyak apapun salat, sebanyak apapun puasamu, sebanyak apapun zakatmu, beribu-ribu kali engkau melaksanakan ibadah haji. Tapi ketika engkau mencaci saudaramu, ketika engkau memakan harta saudaramu dengan batin, ketika engkau memfitnah orang lain, maka di yaumil mahsyar nanti seluruh amal kebaikanmu akan Allah berikan kepada orang yang engkau zalimi, kepada orang yang engkau buat, kepada orang yang engkau makan hartanya bukan dengan sebenarnya, kepada orang yang engkau fitnah. Kepada mereka yang terzalimi, seluruh amal kebaikanmu pada hari kiamat akan Allah berikan kepada mereka. Ketika amalmu tidak cukup, seluruh dosa yang orang yang terzalimi, Allah akan berikan kepada kalian yang menzalimi mereka kelak di yaumil mahsyar. Allah akan balikkan itu semua. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Tidak ada sehelai benang pun pahala dan dosa yang akan disembunyikan kelak di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua akan diadili dengan pengadilan yang seadil-adil di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala di yaumil mahsyar. Itulah manusia yang rugi. Salat begitu banyak, zakat begitu banyak, haji begitu banyak, ibadah lainnya begitu banyak. Tapi ketika hari kiamat Allah berikan kepada orang lain. Ini dari sejarah ini.